Polish Melatang, I'll put it up on there. And here's Eva, Mongolia, YWAM, So, according to Psalm 150, tak jak czytamy w Psalmie 150, we see how God is to be worshipped. widzimy, jak mamy chwalić Boga. The first part is where to worship. Pierwsza część mówi o tym, gdzie mamy Go chwalić. Yeah. Praise God in His sanctuary. Błogosławcie Pana w Jego świątyni. And also everywhere. I wszędzie. Yeah, God is to be worshipped in the church or in a space everywhere. Więc mamy chwalić Boga wszędzie, i w kościele, i we wszystkich innych miejscach między niebem a ziemią, wszędzie. Okay. And it follows why should we worship God? Później czytamy o tym, dlaczego powinniśmy chwalić Boga. It says for His great works in our life. Ze względu na Jego wielkie dzieła w naszym życiu. For what God has done in our lives. Ze względu na to, co On uczynił w naszym życiu. Yeah. And then it follows how do we worship? I później czytamy o tym, jak mamy Go chwalić. By singing. Przez śpiew. And then using instruments. I również używając instrumentów muzycznych. Such as guitar, keyboard with cymbals and drums and even dancing. Tak jak na przykład gitara, czy keyboard, czy cymbały, czy nawet przez taniec. Yes. And then, who should worship God? Później, kto ma chwalić Boga? The last part, it says, let everything that has breath praise the Lord. O tym czytamy w ostatniej części. Niech wszystko, co ma oddech, chwali Pana. We are not exempted. Więc nie jesteśmy wykluczeni. It's compulsory we should worship God. Mamy chwalić Boga, to jest nasz obowiązek. Because we have breath. Ponieważ mamy oddech w naszym So let everything that has breath praise the Lord. Więc wszystko, co ma dech, niech chwali Pana. Thank you, Eva.